Aphaba Makhal gi politics ta Eikhoi Mai Onsinsi Aphaba leingaklon amadi leishemlon ama leihanbada Aphaba meehut thagatpa mathou tai haina Manipur Youth League Mayol gi President Ashem Prince na phongdorakli lamphel pata leiba Mayol gi office ta ngasi pangthokpa paugi mifam amada mahakna wafam asi phongdokladuna hai mamang chahi gi December 10 dagi chahi asige January 9 fauba lamsang khongchat ama chat khraba matung chahi asige January 9 da declaration ama lauki declaration aduda yauba warep ki manung channa tha asige 13 da Khwairamban ima kaithil dagi hauduna mass awareness ki campaign ama chathaba hokre Eikhoi gi anoba langon gi ihau haina ming changsiliba campaign asigi manung channa ngasi mikhal gi kanglon chumthoknaba Mayol na miyam da piba paujal haiba leaflet ama lanthokli Aphaba kunai ama ohenbada achumba leingaklon ama changi Aphaba leingaklon ama leihanbada achumba mikhal ama changi maramaduna mikhalda achumba kanglon ama purakpa haibasi yamna maru oi pangthokadawriba lok sabha gi mikhal asi kanglon chumba mikhal ama ohenaba Mayolna mafam khudingda chatuna awareness piba street corner meeting pangthokpa yauna miyamda pak sana khanghanaba khongthang lokhalagani gasi miyamda chaithokliba cherol asi miyamna ningthina nainabiyo Aphaba kunai ama oinaba Eikhoi puna honaminasi haina su mana makha taki ideal of electoral politics ama lakna bidamagta Eikhoi Mai Khunainasu kanna Eikhoi honaminaba intellectual level dagi so Eikhoi kuna honaminaba amadi hanadi sanadun lakpa dunglaba yamna mathong chadaba dunglaba Eikhoi vote ki chatnabi amadi mikhal gi chatnabi se masi tawbidabida ngasai khoi panjakriba dunglaba Aphaba masak phajaba dunglaba ideal politics Aphaba mikhal Aphaba vote ama anoba langon gi vote ama Eikhoi miyamna purakmina sim to honamina si purakna honamina se habado ngasi gi media gi chinaw singa thamjage amadi hairiba singa sida lebak miyamna su cooperate tawbiu amadi Eikhoi tokai ba street corner meeting amadi lebak miyam ga loinana awareness campaign paksana satharapada miyam su cooperate tawbiu amadi Eikhoi punna hairiba singa se tawminaroi si amadi masigi chapchaba Eikhoi gi warep lomina si habado masi thamjage aduga hairiba chathariba Eikhoi gi campaign ase masi paksana chathagani aduga hairiba campaign asi Eikhoina matamgi matungina aduma Eikhoi chapchana ultimately hairiba goal ase Eikhoina pamjariba duma kanglon ase nomuni soina phangani amani mangfaunagani amadi chapchana Eikhoina propang ngamgani habja mayul achepa thajabani habja thamjara kanda tension jari